Horas madihita saluhutna. Adorak somarsaur hita dohot hatan itu hata jembulu mahita martangiang. Damai ni debatana sumurung sian saluhutna roha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Donga sa porsiaon di bagasa Tuhata Yesus. Hatan itu hata naga betu jamita minggu tu hita di bagasa tikion. Tersurat do di Galatia tolu ayat 20 tolu sahat tu 20 sia. Tapi tihu ma hatana songonom madidok. Alai tagan soroha porsiaon terhurung do hita di bagasa patik jala dihicu managam haporsiaon nanaing patadahono dope. Asa gabe songon si parorok do patiki mabuah kita tu Kristus. Asa sian haporsiau kita dipitori. Alai dung roh haporsiau ni dang be ginonggoman ni si paroroti hita. Ai saluhu dohamu anak ni debata marhite-hite haporsiaun di Kristus Yesus. Ai Kristus ido di parulosok kamu. Sudi hamu naung terdidi tu bagasan Kristus. Dang merdia ibar di si Jahudi manang Junani. Hatuban manang anak mata. Bawa manang paropuan. Aisada dohamu saluhukna di bagasan Kristus Yesus. Alayang go Kristus napunahamu. Pinopar ni Abraham dohamu atong. Jalapanean mangihuton baga-bagai. Ima sahakna. Donga saha porsiaon di bagasan Tuhata Yesus. Topik ni mingguta di bagasa tikion ima. Gabi akka anak ni debata marhite haporsiaon di Yesus Kristus. Kita adalah anak-anak Allah karena iman di dalam Yesus Kristus. Songo dia do naidokna gabi akka anak ni debata marhite haporsiaon di Yesus Kristus. Molo didok gabi akka anak ni debata marhite haporsiaon di Yesus Kristus berarti adong parhusoran. Terjadi mutasi. Nasosian anak ni debata hian gabi anak ni debata. Jala parhusor ni ima marhite haporsiaon di Yesus Kristus. Haporsiaon di Yesus ido napahusoro kita gabi pitor di adupan di debata menjadi benar di hadapan Tuhan. Jala status ni akana porsiai gabi targoar anak ni debata. Jala mulu ngatargoar gabi anak ni debata totu nunga gabi panea ni. Manang nunga gabe parjabari dia kabaga-baga nasia debata. Songo di tonga-tonga ni keluarga rupani akayana kodo nagabe panean manang nagabe ahli waris dia kaparnuk punaon ni natorasna. Dadung gabe tuhala kate. Alai akanaung gabe berstatus anak ni debata dada holan sekedar pabotohon naung paneani diaka baga-baga ni debata. Alai huhu doi paingoton akana porsiai diaka tanggung jawab songon anak ni debata. Adong dosa dapat dohan nauk somal rata bigi dihitalak batak. Padohani didok songonon. Dang dau tubi siap bonana. Dang dau tu bisa bonana ninna. Mulu di hati Indonesia, songonom bara terjemahan ni. Rebung yang tumbuh tidak jauh dari pokok bambu. Artina, tingkah laku manang parange ni anakon, tak pola dau bedani sia namungna manang natorasna. Disadatiki dido opung nama songonot tu pahopuna. Ucok
Sama aja kau kayak bapakmu bah, yang jugulan kalau disuruh pangkas rambut. Dulu opung mesti lari-lari dulu ngejar bapakmu kalau disuruh pangkas rambut. Sekarang pun kau kayak gitu. Tahe, dang dau tu bisa bonana teh. Songonima dido opung nei tu pahopuna. Alahira sarupa do di ido opung nei. Parange ni sucoki tu bapakna danak. Dang dau tu bisa bonana. Parange ni anak konai dang dau siap parange ni amungna. Dong asa porsiaon, hira songoni do nang napi nengok ni topik minggu tadi tikion. Mulu didok, gabi akka anak ni debata merhite haporsiaon di Yesus Kristus. Kita adalah anak-anak Allah karena iman di dalam Yesus Kristus. Dada hola sekedar pabotohon, naung anak ni debata statusnya kana porsiai. Dohot naung panean manang parjabar dia kebaga-baga ni debata. Alai huhu doi paingoton akana porsiai. Asa songon padohan sinak kaning dan dau tu bisa bonana. Artina ngolu doho parange ni akana targoar anak ni debata dan dau sian ngolu dohot hadirion ni debata. Jala ikon akabako manang sifat ni debata na mana jupang di ngulu ni akana targoar anak ni debata. Isarana mulu parholong debata baunang biatong gabia kaperbada manang gabia kaparhosom na jupang dia kana targoar anak ni debata. Mulu somo idope berarti hola sampul na idope na targoar anak ni debata. Manang holan identitas na di KTP dope na targoar Kristen. Alai mulu didok, gabi akka anak ni debata marhite haporsiaon di Yesus Kristus. Ikko sarobang tu hadirion ni debata na mana jupang di ngulu ni akka na porsiai. Donga sa porsiaon na mangihut buasa pola didok marhite haporsiaon di Yesus Kristus asa targoar anak ni debata. Buasa dang didok marhite pangulaon manang marhite pabahenan asa targoar anak ni debata. Memang ujui adong do kelompok na memudahon poda na berbeda manang poda na maralo siap poda nang binaritahon ni si Paulus tutong-atongan ni hak Kristen. Ima poda taringot tu haluaw ni. Di podahon horong ni halak Kristen na siya Yahudi do, ikom marhitin na mangulaho patik ni ha Yahudi do, termasuk maparsunaton, ipe asa targoar gabi anak ni debata. Molo seudilaw do pei, daktar guar dopi gabi anak ni debata. Jala patik na pinudahon na sidape, dada hola patik na sapului. Alai lubisianido. Ayadong do pola onom 110 patik. Naung dipahiba-hiba na sida siap patik na sapului. Jala ima muse dipodahon na sida. Ikon ulahonon ni ganup halak, lumobi ma nasosian horong Yahudi asa sitong ibana targoar anak ni debata. Donga sa porsiaon alanima diturpukon ditugu-tugu si Paulus de pangatusion si songoni. Pabua dada alan na mangulaho patik gabi malua. Alai ha porsiaon di Jesusido yang guna peluaho kita. Ia patiki gabi songon si parorok doi. Mabuah kita tu Tuhan Yesus si peluai. Asasian haporsiaw kita di pitori. Songon na tabiginak kaning di ayat 24. Isarana songon akka aplikasi penuntun dala sinwaing ate. Songon Google Map ate. Macariko doi menuntun perjalanan tu alamat tujuan. Apalagi ma muluso di boto dope dala tu alamati.
Alai mulu ngadi boto dalam tu alamat si tujuani badak pola rekok be Google Map ipakionna. Alanga takas di boto dalam tu alamati. Hira songoni maperan ni patiki dia kana porsea. Mulu didok si parorot manang penuntut do patiki membuat kita tu Kristus. Alai nang pe didok si parorot manang penuntut do patiki dang nama dok gebe sorikok bersama sekali patiki duk porsea hita di Yesus Kristus. Rikok dotong patiki. Ai marhite patiki gebe taboto ma akka si pasidingon. Manang gebe taboto ma akka dusa aha na taula. Dungiro mahita manopoti tuadupan di Tuhani. Isarana songon kaca spion ni kendaraan idui. Rikok do kaca spion ni asa diboto pasidikon akka si pasidingon di dalan. Apalagi ma mobil mau lepas mundur ate. Rikok do kaca spion ni mamereng na dipudina. Songoni manang patiki. Rikok doi menuntun nguluta. Alai unang lupa. Molo taulahu pe patiki. Dada nalahu paluahu kita be patiki. Manang dangalani pamulau tadi patik. Ubannya di palu Tuhani kita. Daun. Alai alani asini rohani Tuhani do. Natajakon marhiti hapor siauta. Uban malua hita. Jadi hapor siau nido. Nama metori hita dia dupan ni Tuhani. Ido na paluho kita. Au taulahu patik. Alai dak porsia hita di Tuhan Yesus. Dang bui paluho kita. Dang bui patiki paluho kita. Jala pangalaho sisongonima. Na idok na nakaning. Na tarhurung dope di bagasa patik. Songon na bui tajaha di ayat 20 tului. Patiki dope na manggongkomi nguluna. Alai marhite hapor siau di Tuhan Yesus. Di sido Jepang haluau kita. Jala marhite hapor siau ta di Tuhan Yesus sido. Ubat targuar hita anak ni debata. Dadabi akka na ginonggoman ni patiki nguluna. Songon na tabigin akting di ayat 25. Alai nunga ginonggoman ni Tuhani. Kristus nama di paruloson. Dinauk terdiri tu bagasan guar ni Tuhani. Di somma lempa terida honon ni na porsiai. Tanggung jawabna. Songon akka anak ni debata. Halak nama paruloson Kristus di bagasan nguluna. Lempa tudu honon nama status ha anakoni. Ikon akka nasarobang tulomoni rohani debata nama na Jepang di bagasan nguluna. Dadabe akan nasarobak tu portibion. Jala sude akan aporsea. Jala na terdiri tu bagasan guar ni Tuhani. Nunga sadabe saluhukna di bagasan Kristus Yesus. Dang mardia ibar bedisi. Atit pe sian latar belakang na berbeda-beda. Songon na tabigin aking di ayat 20. Jala songon si Abraham. Naung gay paniad dia kebaga-baga na siya debata. Lau songoni manang aksudi akan aporsiai. Nunga gabi pania dia kebaga-baga na siya debata alani haporsiaota. Di baga-baga ho debata do padongan yon na tu akan aporsiai. Di baga-baga ho do nang hasesani dosa. Di baga-baga ho do nang akapasu-pasuna na meragami. Doh baga-baga Tuhan uluan na manotong. Akaima rumang ni baga-baga ni Tuhani di bagasan nguluta. Di baheni lasma rohatta. Alanung ngatarguar hita akka anak ni debata marhite hapor siauta di Yesus Kristus. Laus hukma lam tapatuduhon ngulu ni akka anak ni debata ima ngulu na hobbar tulomo ni rohani Tuhani. Molo di tonga-tonga ni keluarga ala kemiripan ni akka penampilan pangalakaon, parange, doho na asing, gabi adong padohan, dang daw tu bisya bonana. Lubisya nima nang akan natargoar anak ni debata. Iko songo bakko ni Tuhani naman na Jepang di nguluna. Jadi, ala nung natargoar anak ni debata hita, ima akan aporsia di Kristusi. Totong ma
Kristus Yesus ita bain nagabetirua dingulutta. Ido tadana naung akka anak ni debata hita jalapania dia kebaga-baga las nyerohai. Amin. Martangi yang mahita. Moliate male Tuhan di hatam na kubege hami tugu-tugu manguru nami songon akka anak komu. Asa terpatuduho kami nguru nasarobang tulong meneroham. Di bagasan Yesus Kristus martangia kami. Amin.